Mala mega riwayat rampe ro pajjappinna Nabitta, nappaggurung Nabitta melalui riwayatnya. Engka pajjappinna Nabitta, Pak. Insya Allah makanja mana tani. Sampai engka tau lo boleh kasi mubbi kami lo mauli nakkatai kamani tattalipung. Naseddi melo tu kasa siruntu idi. Engka jero pajjappi tokko anue. Pajjappi kong kan peddi-peddi. Diulle mapala seddi tikkangi. Makuki melo ka tokireng. Ilokireng kasi. Iya ko engka tau peddi-peddi wettang, pokokna selleng ke mapeddi-peddi. Kecuali peddi ati. Iya ko bangsana mapeddi wettang. Insyaallah. Ero bali bolaku kasi na telepon ka tette 11 wenni, we, Ustaz, melo tulung anu loki jolo mite bapakna je. Ka mage na sepeddisi. Alaku, bah, insyaallah, tatajana. Mo matakko ki, Pak, iya ko melo tulung ite, gangkanna yulle tatulung lalo ite. Sukkuruki tu ko idi nopo tau bite mattulung-tulung. Makkero parinsi e. Nah, jadi lawana kasi turing kani maka, we, peddi paje nasa, lebih baik sakit hati nasa ko makai daripada sakit gigi. Ati kilala empa bumi tu. Apa di sini? Maka insya Allah pajjappinna Nabitta. Kita nini kuro, bismillahirrahmanirrahim, katellu, napa? U'izuhu bi izzatillah wa qudratihi min syarri ma yajidu wa yuhazir, kapitu. Alaku min aliso, permisi na made. Made na sena subuh siruntu ka matonna ka, magi niro to peddisi na sai, labat tamo na matinro. Alhamdulillah. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Yang terhormat Bapak Camat, yang kami hormati Bapak Babin Kamtibmas, yang kami hormati Bapak Babinsa, yang kami hormati Bapak Kepala Desa, yang kami hormati Ketua Majelis Ulama, Patah hadir, alhamdulillah, dan hadirin wal hadirat yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada loni mai to sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena, engka manne siki pada nappitotoreng siruntu-runtu maddepu-depungeng ri onrongnge. De lengngakatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi nato pada mala bokong, to makkacia okko Nabitta, nato pada salama lino ahera, insyaallah. Salawat beserta salam lo ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawat tamaneng, ilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta salimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire, berbicara masalah maulid, perlu jolo pada ipakkasse maneng atitta idi to biasa mammaulid. Nasaba makkukkuewe engka tona sesanna siji selletta de nammauli. Padahal sebelumna biasa matolo mammauli, manre sokko, manre tello. Pada akhirnya, kira-kira ada paham dia temukan. Idi to engkae mammauli makkukkue melo ka pakkasse iyaro pemahamatta makkada iyaro yasengnge mauli. Hukunna sining tomatoa malebbi kengke hadire, alena Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Orang yang mengadakan suatu kegiatan, di dalamnya ada mengaji, membaca ayat Al-Quran, di dalamnya ada sedekah, tasidekka manengi. Beppae we wae e, tello, ya. Di dalamnya ada hikmah, ada ceramah, maka semua yang hadir di situ akan mendapatkan pahala yang besar. Ini kan luar biasa. Jadi ko tollo mammauli sini tomatoa malebbi kengka hadir, intinna mauli ceramah. Tania tello. Kalaupun engka tello denre, ya itu kan paggette-getteng. Pangka to tau poji tello e. Sehingga weddingngi sini tomatoa malebbi kengka hadir, lao tauwe peringatiwi iyaro sejarahna ale malebbina Nabitta. Ya. Ada berapa masjid saya datangi di Kabupaten Wajo tahun lalu itu, siare-are masigi mammauli dega tellona. Utanai panitia makkeda, "Kamani dega tello?" Nasa mancaji beppa manengngi. Cucu matoi. Namo dega tello jaji to mauli, yang penting engke paccaramai. Kan begitu. Karena memang intinya apa? Intinya ceramah, Pak. Apa bedanya pengajian dengan pemerintahan maulid? Tidak ada. Intinya apa? Ceramah. Yang kedua, engka tona bacci barasanji. Alhamdulillah, panitia mengadakan ziarah barasanji, tengkalinga terjemahanna tu, tania tu tutur bicara, tania bicara salah. Agami naterangka barasanji, kelahiranna Nabitta, sejarahna Nabitta, bakka padongnge denre nangnge, subhanallah. Iya ko ero nangnge paddoangnge ero natarima Puang Allah Ta'ala, makanja maneng pemerintah sibawa to riparentae, amangngi kampongnge. Makanya tadi itu ada yang bilang amin, sebab engka to nisseng kapana makkeda, "Maddoangngi je pole tauwe." Itu. Padahal itu sudah doa itu. "Ya basital yadaini bil atiyah." Itu doa. Ampe kedo Nabitta narampe, syadidal haya wa tawadu, iyaro Nabitta matanre siri, maraja pakkatunale, akkomi tisana barasanjie. Tania bicara salah. Iya. Nah, sininna tomatoa malebbi kengka hadiri, sehingga boleh saya katakan bahwa maulid itu makanja narekko engkai ilaksanakan. Bahkan namo tania uleng maulid tu wedding matokki mammauli. Iya, engka tau de nisseng alena mammauli, padahal mammauli. Makkeda gurutta, iya nasituda-tudangeng tau nacurita ampe kedo Nabitta, sebenarnya mammauli itu. Begitu. Nah, sekarang berbicara masalah mauli, iyaro ale malebbina Nabitta Puang Allah Ta'ala jello'i nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala yakkacuiri. Makanya jangan ragu. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu akkacioreng kaminang makanja. Puang Allah Ta'ala suroki iye. Ya. Neri sengi makkacio, iya ko to Sengkangnge makkeda makkacoe. Iya ko idi Ogi okkoe Sidrap makkacio. Ya. Iyaro yasengnge maccio de na mesti pada-pada. Apa iya ko meloki pappada-pada Nabitta i siladdeki, oh, pada memenni. Sempajang penninna bawang Nabitta de na yulle pappadai. Apa iya ko matekkoi patajjang, matekkoi patajjang. Iya ko matekko-tekkomi 5 jang, ko de na matekko 6 janna. Idi ko matekkoki labe'ni. De na, sebaja pasi. Taniana ba tahajud e, maderri tuni sempajang lima wettu ini pagau ko liwa tekko e. Katu makkoro kasi. Itu, nike Nabitta, matekkoi patajjang. Nah, apakah harus mesti sama? Ya. De na mesti pada-pada Nabitta makkeda ko patajjang, Nabitta patajjang toi di. Nigi-nigi umma'na Nabitta moto massempajang penni 4 menit. Dari 4 jam menjadi 4 menit. Itu sudah uswatun hasanah. Maccioni tu asenna. Iya. Iya ko Nabitta jokka. Iya Nabitta ko jokkai pada samanna ko turingka melo naitte. Iya. Ya pui di majese di ko di to cinga. Jokka ita mana bulinge'na teh. De ya ulle cuku, Ustaz, ya ko jokka ka, tuli meka cinga. De na marigaga. De na marigaga cinga ki, yang penting ko lettu ni ko ronroatta sininna ro nangnge tite majae aja na tacuritai. Makkuiro akkattana nampe to cuku. Nih. Jadi uswatun hasanah, bettuanna akkacioreng. Wedding jaji Nabitta lariwi, tapi idi jokka maki, tapi lalenna mo yola, itu sudah uswatun hasanah. Nah, seterusnya, mega contoh-contoh akkacioreng ko malebbi Nabitta. Iyaro Nabitta ambo'na yaseng Abdullah. Emma'na yaseng Sitti Aminah. Ilalenna sirah nabawiyah, iyaro Abdullah terkenal tau kanja. Iya ko nissengngi pakkampongnge makkeda melo engka maroa tau tajengngi pada artise. Onro kanjani ro Abdullah. Gangkanna sini teman-teman bikin catering engka nengka nasipulu-pulu tauwe. Makkeda tauwe, niga iyaro ikeppung? Makkeda Abdullah, tau kanja'e naseng. Makkeda Sitti Aminah, "E Puang, tennapodo siputotoka iyaro orone makanja'e sipa'na." Tengkalingamu, Bu, ah. Paddoangenna Sitti Aminah, kede tennapodo siputotoka iyaro burane makanja'e sipa'na. De nakkeda Sitti Aminah, tennapodo siputotoka iyaro mege otona, maloppoe bolana. Aga pale makanja'e sipa'na. Itarimai paddoanna Sitti Aminah, gangkanna sialai ale malebbi'na Abdullah. Ya. Padahal ini apa yang terjadi sini, teman-teman bikin catering? Wattunna naro sini, teman-teman bikin catering, sialani, magiro kasi monro dare Sitti Aminah nappai duampuleng, we, mate Abdullah. Mate Abdullah. Jadi itu Nabitta, Bu, Pak, de nengka nita ambo sipungenna tau. Iyapi yampengngi Nabitta tu matanre barakka'na. Iyatona tu wita mega makkukkuewe, iya kungka anana nappai tampu na mate ambo'na, matanre tu barakka'na tu. Nale te pabbura becci. Iya, tena cawa-cawa iye. Engka ko wanio, tampui kasi na mate bapakna. Iya ko engka to beccereng, laomi bawang nabacangngi salawa, nappa nasappuru nakarawa, insya Allah siwennimi. Iya. De wisseng makkeda pikkoi ro batena tomatoa naruntu makkoro. Nah, ternyata sini teman-teman bikin ki hadere. Mega mettu tu barakka'na tu makkoiro. Tongkai kasi'na nangngero matei ambo'na sementara dalam kandungan. Iya. Selanjutnya, gangkanna iyaro sini teman-teman bikin ki hadere, jajiwi Nabitta, 6 taunna Nabitta. Matesi indo'na. Bahkan menurut riwayat, nappai 2 taung Nabitta umuru'na, mate nenena. Apa iyatu Nabitta, Bapak Ibu yang hadir, wettunna jaji, ke menurut riwayat, Nabitta de, iyanumi pasusui, engka yaseng Suwaibah. Iye, tania indo'na pasusui. Naiyakia Suwaibatu Al-Aslamiyah, menurut riwayat tellungesso tomi. Engka makkutana makkeda, magiro Nabitta wettuero magi natania emma'na kasi pasusui? Jawabanna makkeda, iyaro emma'na Nabitta, iyako nagendossi ale malebbina Nabitta ro, emma'na gendongi ana'na, tappa ningerrasi ambo'na lakkenna. Gangkanna turi tassingu-singu, terri turi massi nyawana. De nulle kasi gendong ero lapong anana, iya de nulle pasusui nasaba magai, turi ningerrangi lakkainna. Dalam hal ini Abdullah makkeda, we, jaji kasi anakku de nengka niti ambo'na. Pada akhirnya apa? Nalani Suwaibah. Tidak lama kemudian, yalekko nenena Nabitta, nappai gorangi ko pakkampongnge. Makkeda, niga melo pasusui appoku iye? Engka namatti makkeda, iya, yubbini, ta'ali, uja padaki. Masmuki, niga setta? Naseng ismi Halimatus Sa'diyah. Iyaro nenena Nabitta de nalangsung nabbariang anakna, appona de. Nanawai jolo iyaro makkeda aga riaseng Halimatus Sa'diyah. Oh, yaseng Halimatus Sa'diyah makkunrai manyameng kininnawa. Siddi to agguruang iye. Makkeda iyaro anakta aja na sembarang atau tariang. Apa biasa engka tau Bapak yang hadir, me kalau pasae sapong ke tu anakku, ke tu nurimu, mate kalau kursi walie. Macenni nappa lukuri, nappa lukuri. Sekali nengka makna lisu, weh, mega ladde curitana anakna. Apa magai siselle Pak Guru salai, amicui. Ponang na macomu. Dangkani anak mega bacana Bapak yang hadir. Jadi itu yasengnge wija-wija, besar pengaruhnya itu lingkungan. Iya. Bahkan yang memelihara itu adalah guru yang pertama termasuk indo'e, tabe. Idi tu indo'e guru pertama ki. Iya kongka nana biccu mopi na kurang ajar mabbicara, aja nambela massappa indo'na itu. Iya, saya minta maaf ini. Engka sahabatku ya, aja na teppuasanna. Tassela-sela ki jiko tu mabbicara na mega tau. Ustaz, lepak belaku mita fotomu. Anummu. Iko. Wai. Mana engka tau makkuiwi maluppu ni tu dikurang ajar mabbicara. Kalau ini mau ditelusuri, besar kemungkinan Bapak yang hadir. Makkuiru pembiasaan ko mulana waktu lebih cu. Ye, tabe, diupaguruki. Coba gere kongkananta, makkeda bawang iyo, tappa langsung tateggo, he, jangan bilang iyo. Bilang ki iya, nak. Ketellu mutu tateggo, insya Allah. Tidak akan lagi bilang iyo, tapi bilang iya. Tapi iya ko tomatoa makurasana saba alena makkotoro, makkeda anummu, iko. Iya tu matteru-teru. Lettu maraja. Iya. Ini luar biasa. Nah, seterusnya sini teman-teman bingkai tadi. Nabitta gangkanna yale ko Halimatus Sa'diyah. Ah, tabe. Wettunna yala Nabitta ko Halimatus Sa'diyah, ipassalai engka kampong yaseng Bani Sa'ad, itu kurang lebih 100 kilo dari Mekah. Ipassalai. Aga hikmahna iyewe? Supaya Nabitta de' nakennai pengaruh okko karamayangnge. Tentu makkedaki, ha, Nabitta ji tu. Tabe. Iya tu Puang Allah Ta'ala nappitangngi akuasanna okko tolinoe nassabari saba usaha. Jarang terjadi itu makkeda tanpa usaha langsung ada keajaiban. Jangan harap. Musti nalibakkangngi tolinoe usahana tolinoe nappa wedding nita nu madecengnge. Makkoniro Nabitta, passalai. Hikmahna passala supaya apa? De' nakennai pengaruh. Ina tu makkukkue Bapak yang hadir kanja'na, sicocok ladde keadaangnge makkukkuewe, anakta harus dikarantina. Apa itu? Sistem pendidikan sekarang yang paling tepat adalah pondok pesantren. Apa upodeng dennangnge okko kulo makkeda iya nangka anak-anak ina pura mangaribi nasalai bolai, tengnga benni pi nalisu, ada muai ammula asolangeng na iyatu. Iye, pola memang ni bui. Iya nengka anana pura mangaribi, depa na mangaribi nasalai bolai, tengnga benni pi na di bola, yakin saja ammula asolangeng itu, ina de talai sara masolang. Ki. Ah, inilah pentingnya anak sekalian. Jadi iro contoh nabbereangngi Nabitta, makkeda de akkuragaiwi, de na mesti makkeda nabiwi aja na mualai sara tetta yang tidak. Musti nappitangngi ro usahana tolinoe, nappa napanonno ero kuasanna Puang Allah Ta'ala. Ah, ina tu yampingi Bapak yang hadir, idi tomatoae ko meloki mite anakta makanja, takkuragaiwi. Engka to tomatoa wita makkurasarna sa kamera anakna yanu betta madeceng mengkeri. Iyo de titai, iyaro betta anakna tapi turi massempajang tahajud wenni-wenni emma'na millau doang. Iko turi makkandammu. Pekko carana? Ko wela jaji. Tapi saya minta maaf ini. Siare-are ro anak-anak runtu sukses, ternyata utanaiwi ro nangnge ro emma'na. Wih, aga tagoreng anakta? Anakku ustaz kasi ena runtu gurutta mala sika wae, gurutta jappiang esse kasi we wijakku e. Tennapodo kasi mattuju. Engka toro makan, wih, ta seppuang aserna, seppuang aserna. Itu, wih, ta dodoangi jolo cede, ta dodoangi cede. Makku metto berusaha. Iyana metto pasara. Termasuk itu bangsana wae. Moi di memmae, malaki wae jappiangngi. To? Jappi to? Pangka to mangukiwi tadi ni majjappi. Poloi anakna, malekkoi. Nabawai lokko tukang uru'e. Napodangngi ro te makkeda, "Anu ka anakku, tassekeng anakku, tapi aja tajappiwi." Makkeda pangessa, "De na cocok, de na jappi. Ala miti pessa-pessa makkoi, okkoi pajjappi, monroi ni jama-jamangnge." Pola sako caki jappi tale na talisu. Engka to tau lo runtuk ko rumah sakit. Ka magi anakta naseng. Iya nala buka esso masemmengngi. Cidi-cidi, cassuru semenna. Makkeda kai, iya ko makko itu, makkeda ogi e, no ise'na. Makkeda dottoro e, tipes. Le jappi mi makko itu mega to mata teruntuk nalepo mi wattana napaja. Makkeda mani ero bapakna, "Wedding moga ji pali majjappi tauwe." Nakkuniga makkeda na wedding. Nasedding ri nengka najappi Nabitta, nakui mawatang memang i Nabitta ri najappi patania ogi. Pangsi de pai. Manengka dimpa bicara ogi e. De metto nakka Nabitta jappi patania ogi, ogi metto makkeda jappiwi. Itu apa Nabitta kangarai? Aga nasa Nabitta, "Iqra bihazad du'a." Bacakan doa ini. Apa arai? Iya ko Indonesia, tania ogi, maka dibacakan doa ini. Iya ko ogi, jappiangngi, napa jappina Nabitta. Mala mega riwayat rampai ro, pajjappina Nabitta, nappagguru Nabitta, mala riwayatnya. Engka pajjappina Nabitta, Pak. Insya Allah, makanja mana tani. Sampai engka tolo boleh kasi mubbi kami lo mauli, nakatai, kamani tattalipung. Nasedding melo to kasa siruntu idi, engka jero pajjappi tokko anue, pajjappi ko engka peddi-peddi, de ulle mapala sedding tikkangi, mako ke melo ka tokireng. Lokireng kasi. Iya ko engka tau peddi-peddi wettang, pokokna selleng ke mapeddi-peddi. Kecuali peddi ati. Iya ko bangsana mapeddi wettang. Insyaallah. Ero bali bolaku kasi na telepon ka tette 11 wenni, "We, Ustaz, melo tulung ana loki jolo mite bapakna je. Ka maga na sepeddisi." Alaku, bah, insyaallah, tatajana. Mo matakko ki, Pak, iya ko melo tulung ite, gangkanna yule tatulung lale te. Sukkuruki tu ko di nopo tano bite matulung-tulung. Makkero parinsi e. Nah, jadi lawana kasi turing kani maka, we, peddi paje nasa, lebih baik sakit hati nasa ko makai daripada sakit gigi. Ati kilala empau bumi itu. Apa di sini? Maka insyaallah pajjappina Nabitta. Kita nini kuro, bismillahirrahmanirrahim, katellu, napa? U'izuhu bi izzatillah wa qudratihi min syarri ma yajidu wa yuhazir, kapitu. Alaku min aliso, permisi na made. Made na sena subuh siruntu ka matonna ka, magi niro to peddisi na sai, labat tamona matinro. Alhamdulillah. Iye. Engka tau tau bos sekali, yare pa masih makkoro pajjappina Nabitta. Engka tau tau melalui dengan mimpi. Engka tau tau yare mette baraka ko Puang Allah Taala. Engka tau tau macca mabburo ko nadda te buku. Naddai buku sapiri e. Leppaki manre ko warungnge. Sekalinna to massu pole warungnge, nadda mani buku sapiri e. Siladda koti terri-terri dikasi, we, de meta lo Ustaz. Anakku jolo telepon ke anggotaku kepala desa ko Mario. Lasa, niga senna Ustaz, senna iya, harus suruh makatenniwi. Bacain salawat, laku magase. Wih, labe ni. Wih, subhanallah. Iya. Siapa yang mau mengatakan itu tidak boleh. Iya mitu nasala ko makkeda, "Ih, ninimu Aji Mamparakku." Metta punia matina nasella. Mana ke mana tu matoa mati ni tu siapa aja makkamparang. Hah? Ina de mulo bulu e koro copona. Itu yang tidak boleh. Itu mega je wita makuke baba biang hadir, de pa nawedding pakkue na pakkuani, nappa sipolo semakkuani. Tunggu dulu. Itu. Kalau memang sudah mengarah kepada kemusyrikan, jangan lakukan. Kita pun juga sangat hati-hati dengan hal itu. Iya, ko makkeda, "Ih, menre poji bulu, bawa pokko, bawa pokko." Ah, itu juga tidak boleh. Itu. Apa maromo ji tu ke bobiang hadire berubah akidah tauwe. Tau malasa maseka mi madising, bahaya. Tengkalinga mua? Tau malasa, maseka mi madising. Kajeppa-jeppa tu. Agi-agi podangngi to nalaui. Pada to malemma, mo serri rakko nonro to maddingi. Pak maseka mi madising. Anak dara maseka mallakkai, bahaya tu. Maccenni massanro. Nah, namo sanro ditu penalakkai. Aku tana mui. Aka kake ki mellau naseng kajagere tu kutu sasi macam mabure ka mage naseng. Labuni Yesu wi. Ni pagagai. I makkeda kati semoga pale ro melo talaui naseng. Ina poda mati makkeda kokoro kada katabe de tu patunalaki alena. Makkeda manengka ka iya. Kemiaga na pale tu maka kai engke tu melo doang ku Puang Allah Taala. Iya ku tu sujud paccappureng, baca niro makkeda, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Eh Puang, jangan kau membiarkan saya sendiri, engkau lah wakil yang terbaik. Ina rong baca ro, ku sujud paccappurekki, purani baca subhana rabbiyal a'la ketellu, ibaca niro namuci cammi. Iye, tapalani ga? Mega vitamin mapalai. Iya ko anak dara na kalolo cocok ladde napalai, Pak. Janda ko melo mopi cocok to. Ya. To? Silakan insyaallah. Iye. Di surah Al-Anbiya, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Eh, Puang, aja kasi mita ka ale-ale, idi na wakkele kaminang makanja. Saya tujuh bersaudara, lima perempuan, alhamdulillah, semuanya sudah laku. Iya rupa dan kak baca iya. Tapi iya kong katolettu aja ni mega pakkutana. Tapi saya minta maaf ini. Jadi waktu nang katolettu ki nomor siddi. Makkeda tomatoa engka je to lettuki na silessurettai. Kada kai. Iya ku deceng lakkatai aga pi sai. Podangi ke puji moga. Iya napuji moi, eloni mai. Aja na kai curita. Poda bani makkeda siaga tulle, lonu mai. Jaji. Itu. Wi genna isi minggu, engka si malluru. Nomor dua isi nanu kasi. Makkeda kai cocok ni, mega mappakkadambang. Makkeda pabbicikna siaga nu nessas kalaka sia tulle, lonu mai. I mega cappu to cedde genna to. Senna mappenre dui tau engka to mi bilang ya dakku tabe aja tabilangi. Padahal ka baca bani pate anak barakka. Kedi siaga ji mene dakku dini pau. Dia pau e. Lettu makkukue pusingi. Dia pau e. Lettu makkukue saya minta maaf dengan sangat. Makkeda magi de mupau sas ka mawata je pak ipaui matu makkeda mana cedde isuro ko tambai catokko. He, poda mo ka ko salai. Makkeda magi, wih mana si kore tambai ni pale. Kede idi lagi digadi tai pajai ni pale. Paling lucu iya ko makkeda siaga mende ne poda megi ga makkeda 100. Wih, takkajenna jolo naseng. Tongeng moga ji. Aga ji tu. Ayo aja manna mupaui. Deni pau pak, alhamdulillah. Kami kasi selesai moi. Jadi itu mau ke bilang hadire, iya tu yampengi mega tau kasi makuttu mallakki nasaba mega ladde pakkutanana. Iya ro aga wita ro lasa toro, iya kong kato mappende dui magi ne siapa aja putu. Putu na putu, iye, ke uang panai na he, 100 juta. Nappa di-share bawang biang haji, nappa iposting na masake, gangkanna, nitani kaloloe, takkajenna mana kaloloe. Kede dai, yawa bini ku makkai. Kede magi, sibulu-bulu 100 juta e. Coba ni gare idi, ibu-ibu e kong kata poji-poji. Dena marigaga ibu e tu, tabe menawarkan gadisnya pada laki-laki yang soleh. Tabe. Umi, umi. Upojiki passempajang, umi. Upojiki magama. Lono mina. Kede de je nagenna diku Bu Haji, siaga di muna. Kede. Sikua mika taro ni aja ni pau. Iya. Tapi engka to maderri beralasan makkeda, itu je na cucu itu sasasengnge ka aga ni na cucu naseng, iya rumilui bellu-bellu memane waja. Ada ko aja bellu-bellu. Itu mau tammi mo itu kutena kido tammi puke do masih sakit tu. Iyana tau peddi melo kedo tau sogi, nappa mula ji nenrang, oh, pulang memang ni. Tania cawa-cawa iye. Itu pada moka iya tu, bika biccu ka iya, mita moka gaje. Iya, iya, kasi uwissa matu aleku makkeda biccu ka, de nawedding akkedo tau loppo. Iya. Ako nasuro ka te messa gaba sikarung. Namo engka janda lalo, de wessangi. Aja kamma upassani messangi me kapitangngero, labai matu iya na mapeddi lakkakku. Iya, makkoni tu na mega lakkai mapeddi lakkana makkukue. Tapi sa minta maaf ini. Ina tu yampingi mega lakkai mapeddi lakkana nasaba benena tania jama-jamana melo napujama. Tania gau na melo napukedo, mawatang memang. Iya, engka lasanna makkunrai mangukui, Bu, napautu makkeda, "Tu melo tuji pada tauwe, pada de to pada laku lasa iya tu." Mite te mapputo lebba, mite mapputo lebba. Jadi pekkoni pale nasai. Terpaksa cello mani yelli di. To. Jadi de to tu pale naiya lalai ulaweng maneng de to. Iye, maka mato semperota gere makkoro. Hadirin wal hadirat yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang, jadi iyaro ale malebbi'na Nabitta nappitangngi lokko umma'na maka de nacocok de nayakkuragai tu wijai ko meloki mite madeceng. Jaji, de namarigaga jappi-jappiang wae anakta. Ambil air, bacakan Fatihah 41 kali. Begitu dia bangun, banyak bacakan. Iya, kalau anak aroane, Allahumma faqqihhu fid din wa allimhu ta'wil. Iya, ko makkunrai, Allahumma faqqihha fid din wa allimha ta'wil. Insya Allah, asal rajiki seppungeng serrani tabacangi, napagura panritata, insya Allah, de nawedding de namaca anakta. Silakan. Nah, jadi anggotaku ri iya de napajo seppung, alhamdulillah. Menre maccarama nomor siddi. Baru umur 4 tahun, menre maccarama makkunrai, makkeda tauwe, "Pekko tenna nomor siddi paccarama bapakna?" Ai, mawatang memang. Ero. Dena napusa te ko makkeda singkong bagi. Jadi, saya minta maaf dengan sangat. Anak itu memang musti ala pasara. Siruntu kasi dia tomatoa ko Sengkang, selesai saya memberikan hikmah. Wih, tappa nakebbi kaka jolo nak naseng. Pak, wettu ero meka bergeser lao daerah Malili. Ya, jam 11 malam karena acaraku besok sore di Malili waktu itu. Jolo-jolo nak cinampa, wih, itu nange tarampe barakkana salawat luar biasa. Kak magi raseng, enneng anakku nak semua sukses dan berhasil. Aga tagurengi. Nakkeda iya nak, orane ro, bapakna masukna. Keda iya nak, de upalabai emma'na timpui anakku. Makkeda kak magi naseng, iya ko iya timpui wala sara. Jadi, iya situngke pattimpuku, upattungkeki salawa. Makkero carana. Jadi, iya utimpui naseng anakku, iya naseng sani, oh, baca salawa, iya napu timpureng. Jadi, engka anakku, maccani timpu, upodangi makkeda aja mutimpuna, selama magalakmu pattimpuki, saya mau ambil berkahnya salawat. Alhamdulillah, sas makukewe. Witani, enneng anakku semua sukses dan patuh pada orang tua. Nah, jadi engka sigambar ya contoh ero, pakkutoni ro sintu. Jadi utimpu toi, bacangi salawat, menteri makkutana, apa ji kita baca bi? Ka, Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iya lami to basara. Iya ko itete kada, engka miro ya manu matuji. Muji dini pakkua tu, to matu aku rasarai. Jadi aja metto tu masalah, bos. Sekali ko makkutita anak tamatu maloppo ni, napakiri-kiri, napannenna, napaterteriki, napatalo-tanroki. Kenapa? De metto talai sara. Iya. Nah, seterusnya Bapak yang hadir. Ale malebbina Nabitta dalam hidupnya itu, wattunna lokko Halimatus Sa'diyah, nappitassiro Nabitta makkeda magi Nabitta nawedding makanja, ternyata terjauhkan dari barang yang haram. Itu. Ketika dia menete, tidak mau menete sebelah kanan, ternyata maunya di sebelah kiri. Kenapa? Ada anaknya Halimatus Sa'diyah lain yang punya ini sebelah kanan, sebelah kiri ini. De tosi namelo Halimatus Sa'diyah nasaba magi degaga waena, tapi ternyata dia coba, maddeppe Nabitta, wih, masui waena gangkanna susu Nabitta. Artinya apa? Nabitta sejak kecil sudah menggambarkan jangan mengambil kalau bukan kita punya. Nini makuke Pak Wite. Weh. Samanna ji deni nisseng rupa anunna sibanna tauwe. Iya. Engka tu wita tomatoa maderri de nisseng alena minnau. Isenna maraja anakna panga-pangai. Tassilenni sa, de manengka makkoro anakku kai. Iyaseng. Inaro nengka anak-anak tama pesantrengnge, idi na guru na panrasai. Cedde-cedde tedde si sanala'na, cedde-cedde tedde si lipa'na ana'e. Sampai-sampai engka ibu-ibu pole Nrekang, nasamoka kasi pindah anakku, Ustaz, di pesantren ini. Ka kenapa dikasih pindah? Waktu ku mupo ko Allah kuang. Makkedai ibu e, moka kasi pindah, Ustaz. Ka kenapa dikasih pindah, Bu? Nasawe, aso, sulenya sanala'na, ilenya lipa'na, lemnya jajuna anakku tabe, makko tokko. Tappa makkeda ro ibu e, oh, begitu juga di sini, ka iye. Kede kalau begitu, Ustaz, ada pencuri, ka iya, buktinya ada hilang. Tappa makkeda ro ibu e, koro seddi makaleleng, seddi makkedana, ipagguru ke jene ro minnau, pak mana kami ke panga-panga. Weh, tappa makkeda ka, tabe, Bu, mana ke je akkoro tapau. Degaga guru tau kemi pagguru anak mappanga-panga nasemaji, pa namega panga-panga ku pesantren ida. Adakku anak panga mitu mega tama. Populasi tu makkeda ka anak panga mitu mega tama. Makkeda maksudta, Ustaz, makkeda ka mega tu matoa tu dena sedding alena minnau. Mabbalui nakurangi metereng tassiddi senti. Na tassiddi senti takurangi, Bu, 100 mi tau mangelli aga-aga, takurangi tassiddi senti, 1 metere barana tetala di tasedding itu. Makkolaki, talanggai, itu mencuri namanya. Pole ka maccarama ku Pinrang. Engka to ibu-ibu makkutana sa, "Pekkoni ro pattello mitte tello iti?" Adakku, "Niga tello iti?" Tello iti na tau, adakku, "Itu pancuri namanya itu." Makkeda aga ya, makkeda ka, tello iti naga settani, adakku, "Itu pancuri namanya." Tau makkeda ro ibu e, "Daripada makebbongi." Lo podangi makkeda ka, "Tabe, Bu, itu jawaban tidak benar." Pekkoni adakku ko jokka ki ko dare'e, tita silokana tewe nanre panning. Daripada nanre panning, yalasi. Wih, gampang patu, Bu, tasengnge tu. Jadi pekkoni pesaka, aja tale, ina tania anu ta aja tale. Kenapa? Yoko tanennengi aleta sibawa wijatta, jauhkan barang haram. Saya minta maaf ini. Iya. Iya, ko matika tu, wasa makkeda to mate, iya matika, iya salama, iya macapa, iya cilaka. Itu, de nawedding makkeda, engka miru tauwe. Ih, jamani pale. Ipodanni makkeda, ma pale tauwe, accuri mani pale tauwe. Itu tidak boleh. Dan tabe semua sekalian, tidak boleh mengukur kebenaran karena banyaknya orang melakukan. Ini penting. Tabe di, tidak boleh mengukur sesuatu kebenarannya sesuatu karena banyak melakukan. Apa merumu iwi talasa mahuke bicara makalelling mengkeling ya. Ceddemi, tapi makkasolang. Imaji umpago itu nasai. Makkumanni je tauwe di. Hai, dewa ku tu ya. Ayya, semakkeda makkumanni tauwe. Maksudna ro megani to jamai, tabe. De nawedding makkeda yalo ukuran sebab mega jamai, yanggani cocok, tidak boleh. Itu. Mo sirapulona sirato jamai. Bau biang hadir ko makkeda agamata salai. Iya ko meki salama, salaiwi. Makkero kesimpulanna. Wih, itu iyaro tappa napi bale nasa, aga naji gora makkumanni tauwe. Hai. Manengka? Tabe, saya minta maaf ini. Kalau Anda yakin ada dunia, ada akhirat, ada laporan pertanggungjawaban, tabe. Taparessa-paressa jama-jamatta. Jadi, ko mabbalu kita perhatikan iyaro. Aja na megana sarona ilellung, sementara teddengi barakka'na. Iya. Jadi Nabitta, kenapa Nabi seperti ini, Bapak yang hadir? Dijauhkan memang dari barang yang haram, supaya apa? Menjadi contoh juga bagi umatnya. Iya tu batena agamata, Pak. Onro maladde'na napatikekeng uparentinna ijagai yasengnge wija-wija, yala sara wija-wija, sampai-sampai engka perkataanna Sayyidina Ali makkeda, terlambatlah orang tua mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir. Itu agamata, Pak. Sayyidina Ali mengatakan begitu, terlambatlah orang yang mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir. Aga bettuanna iye? Ya, ternyata Bapak yang hadir, iya ko to melo ipakanja wijae, Iya wettutta mappammula mopi massappa pasangan, iperhatikan memanni. Karena di situ sudah ada pendidikan anak, pekko yaseng maksudna. Makanya coba lihat hadis Nabitta kare. Maka Nabitta, "Tunkahul mar'a li arba'in." Poji ni simakkunrai, siddi makkunrai nasaba eppa persoalan. Moro siddi li jamaliha nasaba cantikenna. Yang kedua, li maliha nasaba waramparanna. Yang ketiga, li hasabiha nasaba batirenna. Yang keempat, nasaba li diniha nasaba agamana. Tapi ro hadis engka lanjutanna. Fasfar bizati din, pitte laloi nasaba agamana. Kenapa agama di sini? Oh, agama itu menyelamatkan dunia akhirat. Bapak Ibu yang hadir. Iya, tapi engka metto tau mappitte pasangan, diutamakan cantikna. Ah, pentingna secantik. Ih. Engka to tau de napersoalkan cantikna, yang penting naseng mega waramparanna. Hati-hati di kaloloe. Man tazawwaja imra'atan limaliha. Nigi-nigi poji sidde tau nasaba waramparanna nakkattai. Lam yazidahu illa faqran. Degaga tambaiyangi ri Puangnge kecuali apakkerekeng simata. Iya nengka to mappoji nasaba waramparanna, pura nomoro siddi, tajengngi apakkerekengnge naseng Nabitta. Kepakiran yang datang. Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha. Neke nigi-nigi tau poji siddi tau nasaba aga senaro waramparanna, aga sena batirenna, makkeda Nabitta, "Lam yazidahu illa dana'atan," degaga tambaiyangi ri Puangnge kecuali atunangeng simata. Tapi kalau memilih nasaba agama, insya Allah membahagiakan dunia akhirat. Saya selalu teringat satu cerita. Engka seddi raja, iyaro rajaero engka ana'na makkunrai cantik. Nengkalinga karebe makkeda engka anak muda kuro malempu e magama. Yassuro mulli, ulireng naseng ero. Yasengnge La Mubarak. Ulireng. Yobbini ke nobbiki rajae. Kede aga Puang naseng melo kambo ko idi seddi jagai dare'e. Makkeda Al Mubarak ba Puang. Kede cocok ni pale ke dare'e mo. Jagai ya, kede iya. Sikomoro najagainna, makkeda rajae, "We Mubarak, macinna ka seddi manre dalima, lo gare malengnga ciddi." Lo niaro male do dalimae, macukka maniha. Makkeda rajae, "Pekko jembo tiku Mubarak jagai dare?" Ittana najaga dare, magi de mitisseng pasilengi macukkae sibawa macenningnge. Makkeda Al Mubarak, "Taddampengika Puang, ditu nengka wanre ise'na dare'ta." Ke, pikku yaseng. Kede yaseng makkeda kita jagaiyanga, dia takkeda tanre-anre. Matili raja nasa, "Weh, nappa nengka paddare'ku makkuiwi." Jaji de nengka tanre, mau kede nengka wanre Puang, ka makkeda minasa jagaiwi. Napasipulungi paddare'na lengngi natanaiwi, nasaba ragu mupi, makkeda, "Ditonga garu nengka mbo tite Al Mubarak nanre ise'na dare'na sa, inatu paddare'ta Puang, tau malempu iyatu." Najagai tongeng mitu dare'ta de nengka nanre ise'na. Takkajenne'i. Lisu tanaiwi, okko jolo mulomboi. Magi memang ina de manrei. Makkeda tabe Puang, perjanjiang tasuro majjagaiwi de nakkeda tanrei. Yang kedua, mitauka patamai wettakku anu de'e napuhallalakengngi Puang Allah Ta'ala. Walaupun nilainya tidak seberapa. Takkajenna rajae gangkanna makkeda, "We, malempu tongeng sapale iye." Iye, de napada tu biasa paddare'e to. Maderri megangngi nala paddare'na iye punnana. Maderri to tu engka makkoro. Kuwita buane ganna maji tu tacciddimi. Ih, wettunna tu wettunna mesangki nasaba, "We, mariawa ji 20 ku de maji na 10 mi nasakkarungi." Mika tu makkoro. Kato aga tau isuro kasi mappera bembe, iya ko matei naseng iro susasa, iya ko mate anakna bembeku, iya ko tuoi anunna gare. Ini apa yang terjadi? Gangkanna yenang rajaewe napodangngi makkeda, "Embo, melo kaji seddi mappallakkai kege cocok." Makkeda Al Mubarak, "Iko tu mappallakkai di sellengnge isappa iyaro mapatoi ri Puangnge malempui na magama." Makkeda rajae, "De tu nambo gawa sesseddi malempu ko tena idi." Makkeda bang Al Mubarak, "Idi meni Puang." Pada akhirnya dinikahkan. Walhasil, tabe. Seddi anak raja, makanja, macantik, pokokna weddikki makkeda nonre pasulapa. Napasiala seddie pajaga dara bolong-polong keppu malotong. Tegaga. Ko mepikkiriki, tania ero napikkiriki makkeda mabolonna maganna pajaga darana, iya napikkiriki apa? Karena ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang terjadi? Setelah dinikahkan dengan anaknya, lahirlah cucunya ini, raja, anaknya, cucunya ini, anaknya, anaknya, namanya Abdullah bin Mubarak, menjadi ulama besar di Ma'wa pada waktu itu. Mancaji panrita iyaro anakna ero nang ero bolong-polongnge. Ada itu ulama tinggal di Ma'wa namanya Abdullah bin Mubarak. Nah, jadi ini contoh Siti Malebbi Kadiri, de weddikki macapa-capa ko bicara anre tauwe. De weddikki macapa. Mu aku engka kaluku taddenna, intena aja kaluku ta aja talai. Alasanna jitti, namu tu punne kaluku nitti itu mika taddenna jolo. Itu? Agi-agi, intena anu ta aja talai. Kalau lebih runtuki dui, katu tu menderita runtu dui nasaba dalle luppu ai. Lah, mana ke dalle luppu? Pertama masigi e, umumkan dulu 2 tahun itu tidak ada yang mengaku, barulah resmi jadi miliknya masjid. Terus, ya kumaniniki. Ya. Seterusnya sininna tomatoa malebbi ke hadiri. Jadi Nabitta ipassalai kenapa? Lingkungan itu sangat berpengaruh. Ya. 6-ngi taunna, lisui pemeng okko indo'na. Wettunna si okko indo'na yaseng Siti Aminah, 6-ngi taung umurna, tidak lama kemudian mate kasi indo'na Nabitta. Yale ko amurena, yaseng Abu Thalib. 2 taungngi monro ko amurena, mate topa Abu Thalib. Sininna to weddingngi nonroi sanre Nabitta, lisu manengngi ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ternyata, Bapak sekalian, apa hikmah di balik ini? Iyaro Nabitta magi namate maneng wedding to nonroi sanre, elorengngi Nabitta napassiddi passewwanna ku Puang Allah Ta'ala. De nakkeda engka mi ambo'ku, de nakkeda engka mi indo'ku, de nakkeda engka mi neneku. Tapi aga pale? Passiddiwi iyaro anunna ku Puang Allah Ta'ala bahwa tasanya Allah itu kuasa. Iya. Nah. Mega nana makuke bapak biang hadiri samanna tu rinattuangi ro bapakna. Apalagi engka jabatanna bapakna. Ina tu namaderring kanana babiang hadir. Makuttu makkalawang nasaba makkeda, "Ada bapakku pegawai negeri, mamaku kepala sekolah." Makuttu makkalawang. Iya tu nampengi Nabitta dari sejak dini mereka sudah mandiri. Kenapa cepat mandiri Nabitta? Nasaba de nakasi gato wedding nonroi sanre. Padahinya apa? Mereka mandiri. Mele tu Nabitta sappa dalle lo mabbalu sibawa murena dari sejak kecil itu belajar menjual. Iya. Ya. Seterusnya hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ini hal yang terakhir. Banyak sunnah-sunnah yang dilakukan Rasulullah justru sekarang terkadang kita tinggalkan, bahkan itu dianggap sesuatu yang salah. Ya, saya di mana-mana selalu menyampaikan ini. Terutama gero mabbere jamae. Iyaro mabbere jamae, orane makkunrai tu wedding maneng lo mabbere jama. Engka masigi makukke mallaporo, naseddina tu ga makkunrai bere jama usasukku masigitta, ka mage naseng lebih afdal di rumah daripada di masjid. Tabe bua, tabe tite gere. Iya tu maderri makkedae lebih afdal di rumah, atau perhatikan gere. Apakah dia sholat tepat waktu atau tidak? Apa kokko bolae menre elo-elona pa? Itu makko lah. Napi tette siddi de topa. Tapi coba gere lo masigi. Iya ko lauki masigi massempajang iya nakama tau iya natacia macio nasalaiki tau. Itu yang selanjutnya. Nabi memang pernah mengatakan bahwa perempuan lebih afdal di rumah daripada di masjid. Tapi tidak lama kemudian, ketua hadis Nabi makkeda, "La tamna'u nisa'ukum al-masajid," aja maccengngi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Apakah hadis ini kontra? Tidak. Tidak kontra, yang hadir. De nasisali hadis ewe. Tapi karena masanya yang tidak sama. Wettunna Nabitta makkeda, "Idi makkunrai aja massu mabbere jama, okkoni bolata." Magai, "He, dena makkampongngi, aja massu. Dena amang." Engka ro raseng kapere tuli sappa makkunrai sellengnge. Aja tassu. Bahkan Nabitta menurut riwayat yang saya baca, jangankan ke masjid, keluar saja buang hajat di kebun-kebun kurma, naccengi Nabitta. Wettuero, magai, dena amang, aja lalo massu. Mumi ko naseng lo jambang kurma, mabela kebun kurma, aja na mulo, sapa banung ro tu macawe, magai, he, dena amang kampongnge. Yang kedua, mabela masigi wettuero. Hanya Masjid Nabawi di Madinah. Agapi, degaga lampu wettuero. Intinya apa? Dena amang. Sekalinna makanja'ni, Bapak Ibu yang hadir, mammulani amang kampongnge, makkeda Nabitta, "He, ajani maccengi makkunrai lo masigi e, magai, amanni kampongnge." Makanya mempelajari hadis itu ada namanya ilmu asbabul khuruj hadis. Sebabna napau Nabitta. Wettukku magguru ko pesantrengnge, engka haddese nabaca gurutta makkeda, engka haddese Nabitta, aja lalo gaga teme siba jambang, mangalolota siba mangalorijang. Iyaro wettue sempa'ki engka mapprotes, makkeda, "Jolo gurutta e, tania kapang haddese itu?" Makkeda, "Manengka?" Makkeda, "Manengka nacakki mangalorijang siba mangalolota ji, to mangalowatang." Makkeda gurutta wettuero, "Iyanatu mo perlu naisengngi magguru." Aga yaggurui? Engka yaseng ilmu asbabul khuruj hadis, sebabna napau Nabitta. Iyako ayat sebab turunnya, yasengngi asbabun nuzul. Ya, iyako ayat makkeda asbabun nuzul, sebabna nanonno ayat e. Iyatosi ko haddese, sebabna nassu, yasengngi asbabul khuruj. Nah, jadi ero wettu makkeda gurutta, engkalinga mo naseng pembahasanna iye. Iyako tau de naseng nengka nabaca iyewe, nasenni hadese palessu. Nasenni dhaif, manengka hadese makkoro. Ternyata pelajari ro hadese e, oh, iya hadese ewe okkoi Madinah napau Nabitta. Okkoi Madinah, napodangi tekko Madinah, makkeda aja lalo gaga jambang, sibawa teme mangalolotang, sibawa mangalorijang. Magai, iya mangalolotang ko koki Madinah, mongoloi Ka'bah e, nasaba rijanna makkanung ri Madinah. Manessa mo? Jadi, iya hadis ewe hanya berlaku di Madinah, tidak berlaku di Indonesia. Jadi, kui baca bawang mi, itu magguru. Apalagi ko mi Google. Diga penjelasanna? Oke, hadis palessui. Iya, natutu dipappangi wakki. Teh. Penemui hadis tentang ziarah kubur. Pura memang Nabitta kata, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi." Pura kutu acceang. Pura metto nacceang Nabitta ti massiara kuburu. Apa mega to wettu lo massiara kuburu, lo mimpating, lo millau. Amo makkukkoe sala to ko lo millau nomoro. Oki buru e. Itu. Yaregi lo massiara kuburu, ih, nacello maneng appona, engka appomu. Nataneki buru ke, engka appomu iki. Ke itu di masemmengi siddi, tena tu ji kumamparangi. Engka tu siddi de penalakai he. Iya siddi jandai. Nalapuru maneng kuro, itu yang salah. Iya ko loki massiara kuburu ipodangi anakta sibawa appota, "Nak, ini bapak. Dulu juga pernah kecil, baru besar, baru tua, meninggal. Kita juga seperti ini nantinya." Ipodangi makkoro, kede, kalau ini, kede, ini nenek, ini namanya nenek ini. Kalau ini, kede, ini neneknya nenek ini. Doa dulu, baru kita pulang. Begitu caranya. Ko makkoro carata, boleh. Jadi Nabitta pura metto tu nacetta lo massiara kuburu, magai mega tau kasi'na, laomi musyrik, laomi millau kiburu'e, laomi mpating, we mateni amboku ni nakapanreka, itu yang keliru. Tapi kalau dengan perkembangan, bettuanna nangnge, begitu perkembangan sudah, ilmu sudah meluas, sudah ini, pada akhirnya makkeda Nabitta, "Al-an fazuruha," makkukkuewe, laono massiara kuburu. Dengan dua cara. Ku tollo massiara kuburu, nomoro siddi, tollo maringerrang amatiang. Kede makkotokka matu i. Itu, Pak, mega tonga itu tau, Pak. Lana tassiminggu kapang maneng de ningerrang amatiangnge. Nataro jama-jamang. Tapi itu, apa itu isengngi maringerrang, isengngi amatiang, patunjuk topa. Hidayah pa. Mega to mabbali bola ki buru, Ibu, de nissengka ningerrang mo amatiangnge. Engka lalo kattu nacek ki buru de naringerrang. Pabbalu betu ki buru ko lakuang aga. Tu din. Itu. Padahal ko mapikkiri, wih, mateki, iba mi potoppo e. Tapi iteddeng ero. Makanya biasa urampe nange makkadaka, iya kongka tau masemmeng-semmeng malasa-lasa tappa ningerrang amateangnge, makanja iya tu, petunjuk iya tu. Apa iya wita tau makkukewe, iya ko tappa malasa ningerrang amateangnge, weh, tappa melo makkasiwiang. Nalani bilang-pilanna, mateang maknasa baja. Petunjuk itu. Iya kongka to mingerrang amateangnge, makanya isuroki turi mingerrang amateangnge, pekko carana? Laoki massera kubburu. Itu. Yang kedua, engka to carana ro mingerrang amateangnge, noki okko bolana. Wedding mato matu idi kongka mimmuki, poloppuki na makkeda, "Uzkuril maut, ingatlah mati." Yarigi pabbicara ogi, mate tauwe. Aku ero, jadi nacengasi, mate tauwe, la mate tongeng tauwe. Pangka tongeng to tu kasi tauwe, deje namainga. Isenna mate tomatoanna, nappe nacukuki naseng la mate tongeng tauwe pale ustaz kae. Megani tau mate mana kenapa kumainga. Pak nappe napikkiriki, nappe nahayati. Magi wakkadanangnge itu mengingat kematian adalah petunjuk. Engka tau bu malasa, dia aja ningerrang amateangnge. Laittosi tu ningerrang, bali bolana. Setengah tu gaji bali bolaku pakkuakai. Mua bolokang minasa tu bali bolana pakanna ini. Ih, aja menno ku peddi wettanne sai baji ingi ji kapang manuki. Itu. Baji iji kapang manuki. Engka to na kakumpu-kumpu kedai. Engka memang iji tiwani sa iya natu. Aja nu mabela. Itu saya minta maaf dengan sangat Bapak yang hadir. Iya. Nah, oleh karena itu, inilah contoh-contoh sunnah-sunnah dan masih banyak sunnah yang lain yang mestinya Bapak yang hadir perlu dipelajari, sarekkuammengngi engkaki mancaji pengikutna Nabitta. Kalau yang selama ini, beneta biasa na dena nengka lo masigi, coba bawa ke masjid. So berjamaah. Di Mekah, di Masjidil Haram, di Madinah, di Masjid Nabawi, tidak ada pelarangan perempuan datang sholat berjamaah. Justru Nabi mengatakan, siapa yang sholat berjamaah 40 kali di Masjid Nabawi di Madinah, maka dia mendapatkan arba'in. Ayaseng arba'in, bebas neraka. Siapa yang mendapatkan arba'in? Orang yang sholat berjamaah di Masjid Nabawi di Madinah sebanyak 40 kali. Tidak terputus. Berarti yako makkoiro, aruapi essona kaminang riawa monro Madinah, massempajang berjamaah matteru-teru nappi lolong arba'in. Dan ini luar biasa, kata Nabi, siapa yang mendapatkan arba'in, maka dia bebas neraka. Dini acca makkunrai pa dini caroni lebih hebat lagi, Bapak Haji, ko massempajakki, pekkoni ustaz. Iya ko de wonro ro essona, karena program umrahku hanya 12 hari, 5 hari Mekah, 5 hari Madinah. Iya ko deni lolongeng arba'ingnge, iya tona rilolongeng sekali sholat di Masjid Nabawi di Madinah, perbandingannya 10.000 di Masjid Ka'bah ini. Tikanjana, Pak. Cicami massempajang ko Masjid Nabawi di Madinah, ekka 10 pasabbuku. Jadi ko limangngessoki monro, berarti 5 kali 5, 25 kali 10.000, 250 sebbu. Iya ko 250 sebbu, dene rissa makkeda siaga po umurutta nappo dilolongko kampong tamakkero. Apalagi ko Masjidil Haram, cicami massempajang ko Masjidil Haram, 100 pasebbu ko nappa pada-pada. Tarekeni, wedding mato tapake kalkulator. Iya tapole sireke si, 100 sebbu. Wih, sekalinna lisu lo kampongnge, pajai massempajang. Makkeda bali bolana, wih. Basa ditu paji pole Mekka tu paja na massempajang na sai pennoni di. Hei, ayaseng si, madda tu sebbuni ki. Siaga pa umuru'mu di napa pada-pada nukku iya. Ada inilah keliru besar. Iya, jadi itu yang pengen itu mega yudina na makanja pahang agamana, Bu, di na paja lo umrah. Apa ero appalangi na lalu? Itu mega duina makanja pahanna, engka towi taro mega duina, tapi de na makanja pahanna, lo melli barang nappa lisu mabbalu. Ini banyak terjadi. Jadi saya minta maaf dengan sangat Bapak yang hadir, Katoro melo polaki makkeda, iya ko poleni kedua ketellu umrah, aressi bali bolata. Iye. Iya, engka makasi aga kutu pegawai sara e, depa nengka nalo umrah e, jokka ko katte. Tuh. Jokka ko loja. Jokka ko nu. Biasa ke makkeda, siaga nappalangi dilolongeng. Iya ko irengngi tau lo umrah, hei, de nabuta Puang Allah Ta'ala. De tu namungkin megangngi appalanna lolongeng na idi barengngi dui. Tuh, kanjaki. Iya ko poleni kedua ketellu bu aressi tauwe. Iye di, bali bolata ku tu kasi engka mameng dari poda-poda ke dewe tu macina tu jero sapo tapi depa gadui. Ake iko na pale laumbo iko na. Ya. Nulle kapang ke makkeda macca ko atu, nampi upodakki. Macca memang ah. Itu. Iya alhamdulillah, keppani upejja tana Mekkah, tiga kali gratis. Wettunna tiga kali gratis, lo kacabu idi ko Departemen Agama, Pak, nappai sitaung mendaftarku. Tau makkeda pagena de, Pak, magi tacabu, nutessas, nappa ji sitaung ka de, bettuanna syukur naiya, kasiaga na pole gratis. Imi ka maringi guruku kasi. Oh, bawang guruku, metter di guruku, makkeda we, maja na kemakke sase, maka de ende ni gurutta. Insyaallah, de ni ustaz. Lo umrah engka ditalai. Wih, meriu. Maka taseddi ko mario i guru e. Iya ko mario i gurutta. Iye, maka nonno i paddio-diona Puang Allah Ta'ala lao ri anak gurunna. Apa membahagiakan guru sama dengan membahagiakan orang tua. Iye, sappa guru mangajitta aga, Bu? Guru mangajitta kasi we, de pernah langka lo umrah, idi ketellu ni keppani, aressi tauwe. Itu. Engka tau wita mauke, engka mate indo le napole umrah, alena makkuling-kuling. Paling parah, Bos sekalian, napowi gurutta Profesor Doktor Nazaruddin Umar, kalau saya tidak salah, beliau mengatakan lebih afdal membantu orang yang tidak mampu daripada berkali-kali naik umrah. Nah, engka matterri-terri bali bolata, sementara engka kidi tuli menre umrah, talai sara. De na macciaki, de macciaki. Iya pale ku tuli menre ki, iya ku tuli menre. Iya si sare ro. Bagi-bagiang jo dale-dale tenapa tu menre. Itu luang ka sapo angka di male. Iye, de na tu natajang aga dasar ko lisuki. Iye. Apa iwi tero lasa makkukkuewe, bali bolaewe, de nengka naijanci tuli mattajang. Ini nri umrah bali bolana sengka tu dasar matu, de nengka naijanci ko. Begitu, Bos sekalian. Jadi artinya bahasa saya, Bapak yang hadir, banyak orang sekarang melo ladde kasi lo tana Mekah, tapi kemampuan tidak ada. Kaki lebih-lebih, insya Allah. Demikian mungkin saya sampaikan, magi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala, intinna talai sara anakta, isarai memang peto gagai najaji, sehingga insya Allah takkattai menjadi anak yang soleh solehah, yang menjadi, apa namanya, membanggakan orang tuanya dan sebagainya, insya Allah. Demikian. Mari kita tutup dengan pembacaan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.